My name is Taumalolo, and my son is Taumalolo. He's named after me, Jason Taumalolo Jr. And we're coming from Tonga, Hano Hapai, and Niafu. Tàu cầu phật đồng phố ta khi đây cầu phải cao cầu tàu lấy một tôi một oxy là vậy bể nào tôi tôn kia nào gì mua Bon, que dans le Canada, on fait frapper dans la FFKU on devait dire vete, que les gars qui ont fait dans l'autre, voilà. T'as pris toi, t'as pris tout mon corps à l'autre, t'as ma pris ici, Kalaniuvalu Fotofili, t'as marre de faire. Mole pe malangai wa kau hala tau wa ka tu he whakata pue tongo ke tau kamata ai ka toa ngane a ke lotu kore ke tau hiwa he himi koe mate maa tonga himi koe nane hanga o empao mate maa tonga koe eki koe ofa au e koe ofa au koe moana loloto pea ngalo hiko kia e ngahia pea ku ufi e ku kovi kotoa pe e ki ko e ofa ko e moana loloto pea masi o tai mahagurea maupea ho afio ko tau kakapa ku igai ala whakatataua ko ngahi whounga o ku igai ala whakatotoloa ia o ke afio mai ho afio angana ko o tua tokai maananga kai talu tae ngata mo i kai hao ua pe ko hao tatau ka koe hu whanga koe o ki pure anga koe ni mau whakawheta i lahi we mai mo haola ea nai whai e he tu i tonga whakamui he kai tau i e tumu aki ia mo tau mua e whonua pe ko hai e i he olo waha leo ngona e ave ki kau halalalo ai mawhai whaka politikare mo e pure o e whounga mo e alunga e whonua kala e whinangalo alau whilitonga ke ave ka wā mo e tau mua e whonua ke tau mua ai pātere mo ia na ke whinangalo ke whakahake mai lotu katolika ko tala ia mawhai o mahulu hake o kai ko mea fo wedia ki he apini he ko kei tu pe
a olo tele. Pea mohono ngahi whakatalu-talu. Koe au kau mai e ngahi matakari he anea fi. Pea dai pau ke whai e whi au. Pau ke whai whatongia. Koe haone fia ai tamapiri disi Kalaniuvalu Fotofili ke whai whakawhetai a koe ni ka maa sinae mo sinae pe ki he tongo ka maa whare wha ai tangata e ki tau i palo ki a mo i whamiri ke mau whai mea whakawhetai i he mau ilo o kukei tō be whakatalu-talu e whenga kotone koe mafi mo e whakatou mafi koe kau lou o liwe ia ono aho pia mau whakawhetai nā mau mātā he weekend ai whakapare o tuku whakaholo nai whai e he tama ki ongo ki whanau koe ni ai apini e o tua mau whakawhetai atu ke awhio mai koe whai mangesi ko teu ka ilo ai e tama pia mohono ka inga tawange ki whakamalo hia kia a Jason ka umaha Tuimoala koe whanau tama ia ai Lapaha nights koe whanau tama ia ai Lapaha monaks nā ke whinangalo ki whakae ai langi e reo ngā uta whanua he uru mea ke ka ke whinangalo ke taalo alo kolu se ke ilo he kolo pe koe mafi ko koe toko taka pe ia tau kau moko he katoa ngani pa ke haere mai o mua waka whakataulam ka tu ke mau mui whanua ngātu pe ke tāpuaki e tamā mohono kakai o mau kore ni huwaka tamai mo alo mo lau maari mau ni malo famalo ke tadai fefkau kolpe ke u fatap ke unwalo e hau ka fio melota tau fatap ke talatu faholo e fai fatama vai popua tama ko pilinis Kalaniuvalu ka koe tumutumo ka halauta tap ke sinae mo sinae tap ke alanga maka ke makalanga hiva farfa mo matapure patu pembo ke u kamal malu atu he Tongatapu fa ki bea pe Niukokai kai fa monu ho kolo aku fa ke iso to fa nyangi kata whakatau kei e proklama ah koen ka heri pēnei ko whie whakawhea tua mareko sore kene kātaki mai o whai tau rea taritari pe ka hiria te tau whakawhea te vita toa piso pe te vita toa kene kātaki mai o whai tau lotu tāpua ki e mea tokoni pe ka hiria te tau toki hoko atu peke tau proklama te toki whai pihono whakatau kei atua nayang koe whainga maari e koni o korea mareko selo kene mareko sore kene kataki mai o whai tau rea taritari malo tapu mo e tumutumu o kawalauta tamapiri nisi Kalaniuvalu Fotofili koe fisi o e api ko whanua motu mo Takuilau tapu mo tongo Mohamad tapu mo wharewa tapu mo makalanga hiwa Mohamad tapure tapu mo patere mo whaka olunga o Tonga tapu mo Taumalolo mo family o Tamai tapu mo ahatau mo Tonga o family tapu mo Tongatapu o kuona a ahoni o tau whakalangi
ko season Taumalolo. Tapu mo Tuimoala Lolohea mo Tonga o timi mate ma Tonga. Kau whahohonga iat ai whamiri e ono taritari mawhana mroto honga ia ai awhi taulalo ai whituuna pidis Kalaniuvalu o whakalangi ai ki ila mutu koeni pehe kia ki nau tolu o Tonga e kau wainga o tau whakataha ia ani hawa tu foki ke Tonga kotoa o lo nuku i Niukokai ni whawhetai la ke eiki ke iai ha aho peheni ke tau fia ai he lawa mea a season Taumalolo e ka Tuimoala Lolohea mo Tonga o tim mate matonga ki he lau ai miliona o mamani ko e kau helo eni o e kuonga i mala e wainga ke lau ai miliona i pe o kau manako o ka pulu riki ko Tonga ai kuna ka ki he lau a aku mo Tonga o family ko whakamalo pe ki he o tua he iai hatare ni te o season Taumalolo mo Tonga kimi mate matonga ke tau fia ai he nai rilo pe o whaia ai o tua i ono kakai ahoni ko aholahi ki o family pia ki hoi mea mai ai tama pirindisi ko whakakoloa ia ki family masiwani mo fu ofa mat na ake whakakoloa aki a season Taumalolo e lau i tau tangata ia ki o mau family ni whawheta e mau koloa tauangi ki o tua mafi kene whakapulu ko e mai tahine prinsesi o kuata pe e popoaki talamonu e family ka tek moa ke mo mau ha Christmas fia o tau fo monu ia o ko o falaiat ka ki motor hono ka toa revere vai malanga Kamalo kia Mareko Selo o Sole e fai tau retardari Famari koni ko fie whakawhi e tatai bisope ke ne kata ki mai o tapo aki e mea toko ni ko tuku ilo ai tamapa tau lawe ai peka hiri ko ia pe tau toki hoko tai peke tonga tau pulo kalama malo te vita toa Padua maf ko mau tamai whahewane e Fiona. O ku hounga apito ka ting mau tolu ai fiafi whakakoloa koe di. Mea hene tamasi prinisi ka niwalu Fotofili. Te mohono whare. Te kulo nuku mai e ka inga. Ngahi kau ngā mea. Ngahi kupu whikawa ki kotoa pe. Mau whalangangi. Taha o ngai whoha whaki taleniti uke whaki ia te ia au tāu ai mo ki mau tolu ki mau tuak ai whakika iga mo whamalo ki ho akio o ku honga au pito ki mau tolu o ia ko e whare rei ki whalalao na tula ki lawa whaionga ia ki Aki malari o e fiafi. Au mau hanga hake mo loto hanga mari ki ho afio. O ia ko mea tokoni. O toko yo mau hawanga. Mau kore. Ka ilo ai tama prinisi, te mono fare. Te mama ai tak muk mau tolu. I whamalo hia ki ho mau sinoko ia ko mau mai whatongia. Mau kore e tāpui kina. E toe ngai ngahi polo kalama.
o fotutu e mare ko ka mo family ko ia ko ki whainonga o programa o ese fin whakatat e tuku ke mau fie ai e mau lotu e loto o whamon pe wafo algo si sklaisi le men Kamalo ki pisope sa mari ko ni whamon pe alangama mo makalangahiva o mi moha ngofua tuke tata ki fasi tau toki hoko to pege tau programa ko kata ki pe family fae te mai kahili pe tau fasi hoko leva ke rea me family fae ko tomi e hoko te bunbola e hoko mai be mo family te family fae malo bito titei tai mai tau ki pe fasi ki tau ka to Kore ke u whakatolo atu pa moe au niu e whe mame ni te. Koe hau ta e riu ai kolope. Koe tolu. Koe taha pe. O ko awhio i he langi o pe. Tulou. Moe mata la lava. Moe mata whe unu. Oi fatu fala. Ki fale la lava.
Koe tai mahaku rea. Tulou. Ia moi hau, whono koula. Koe ao niu. Mo tō fu. Ka koe tumu o kau halauta. Tama Pirinisi Kalaniuvalu, Fotofili. Tapu mo e kare eiki o e apu ko Niukokai. Koe waka mahina hopo. Koe waka mahina. Tō. Oi whare mama. Oi tō tangata ko a koi. O kutui e tofia o kau halauta. Tapu pa mo e tahine Princess Marcella. Moho eiki. Tapu pa mo e sina e. Tapu ki a tongo mo whare wha. Tapu ki a halanga makalanga hiwa. Mo haa tufunga i whanua. Tapu pa mo e tangata iki pātere. Tangata iki whaiwhekau. Mo haa riwa i e whakaulunga Tonga. Whakatapu atu ke hongo whahai whare. E whahai whare a tangata mo e whahai whare a whewhine. Oi tuunga whare. Oi tupuanga o Jason Taumalolo. Whakatapu mo e whakapapa makehe. Na mo e tangata o koona e aho. Jason Taumalolo. Ka umaahono ka ungawa inga. Tuimoala Lolohea. Tapu atu ke hasola mo havulangi. O ku tau ka whataha he pangaini e maalari. Ka uhi koe aho pa mohono anga. Kai ofa ke au atu, ki si lau maari o hapunake. Ka moha atu funga ni mamea. E whana mea mei ono aho, ki ono pō. Kia tala ke au ki ono hau. Kai pui ange he, kau tohi foe. Kai hao atu he ki whakahoha atu ani. Tala ki e tahi buana. Pea tala ki tawhatawalangi. Hafo e te au. Api ko whau. Mui api ko maalunga. Tutu anga kawa e. Ko whehia kai awhe. E maunga ko wakauta kakala. Wisa. Ai funga lau lea. Pupua matea. Na ngalo. Ai maka ko fotu amoko. Ke pagi mo e toi. Api ko vai sisi. Fie hua ko whaianga e tala noa. Fuyono ko le luanga no fo. Ko e ohi ko e oko. Na e whai mehe api ko lotu no fo. Ka tala mo ka pui. Ka tuku pe mua ke motuani. Ahalanga maka mo makalanga hiwa. Ke whai atu haki whakahounga. Whakaholo ilo. Ka uhinga ki whakahoha e whiawhini. Ko e whawhawhangai atu. Ai whahai whae. Ka koe kui o Jason Taumalolo. Pag mau mea mai, ko osfine motu atu pe au. Pea, ko ohuare lahi au pito, i herea koa mareko selo. Ue a sore. Ko whai whakene whewhine e ni ko rea atu ai ka inga. Koe, oho ware au ia herea koa mareko selo. Ko ilo e au ia ko Jason Taumalolo. Ka ko oho ware au ia, talabai e mareko ia. Ko se ini. Pa ko ia ko fie au ia herea koa mareko.
He ko sei ni. Ko whahinga ia whewhine. Ko ia ko whafofonga ia tu he whiawhini. Jason Taumalolo. Tau whengongo. Whaifua he ulu. Fusi e la he aho e whakatūtū. Ko whakatolo potu ia e api ko whanua motu. Isa ko si kaina au o biringisi Kalaniuvalu. Ko ki whakahohaani ko malangai whaiwa pe. Ko si ate fie kau pe he sanga he kawe inga. Ko aho ia e pue. Ko aho pe ia haa whawhine. Alanga maka mo makalanga hiwa. Tama pili nisi. Umau mea I ko fe auhi. Ko fe auhi a tau aki tangata. Ai ka taane. Ka moni no e rea tonga. Ko fe tau ia kupenga tutui. Ne si hokuloto. Ka koe rea e nai te. Me mona aki. De mate aki ke mate matonga. Whana fotu. E api ko whanua matu. A hea malatu nofo. Funga lau lea e. Te moi fuumaka. Ko fotu a moko. Tama bilinis Kalaniuvalu. Honga ia mooni e loto. E family. Ko e hui ko e ofa tō matakakano. Ko tō mai me feitu una. O whakakoloa aki si Jason Taumalolo. Ai kere mono tofia. E tofia ko halauta. O tua e sino ia. I kei ke mau ha mea ke whai aka whakamalo. Me ka kapa e loto. Ke tō hiwhe ngai whi mame ni te o e awawa. Ke whinga, ke whakahounga ki ho o wha. Ahoni. Koe aho e ware ia tama. Niu no Fotofili. Pe au whanongo he tau walo. Ai mahea e hingoa e whai piri o te. Pe au sio. Koe last man i au. O timi mate matonga. Ahoni koe aho pe kātoanga. Ka kou whakamalo lahi atu. Ke toe ngai family. Ka mou whakalama mo ua. Ka mou mea mai he ahoni. Ke whakakakato e whakaamu. Ke whakahiki tama. Ka uhi ko whakatupu langi. Ai tare niti ko whakatawala mei olunga. O whakakoloa ki si Jason Taumalolo. Ko kore whamore ato ahalanga maka. Makalanga hiwa. Ka pau ko iai harea ko tō ki tua mahe heu. Ko kore ke uhufanga tu pehe talamalo e lotu. Me whanua. Lewe e malanga. Tua o what. Malo. Muka taka to ki ai baki pas ba wood pola. Ai ke lai ke whanua ki ai. Kamalo at ya Bunpola. Dia mari mo dia fofa. Kau kana otom kai ka koin. Kapunga de family pae ko ya Tommy.
ni nei he ko tu hi foi ki ai saute ta ko to ai aku na ka i e pa he Malo famete, malo palangan. Saya mari ko di ko tu ko tu family pae. Upo la bono kanya ko tai ni. Malo. Family ko saya mari ko di sa de family pae. Pa di famete ma tiradong. Mario dahil may ginapayana. Ahome'e Maria tama. Tongamala
mare. Sonita malolo mana, malolo tonga nikita, okolo kakala odaifika. Halo, halo. Malo, dice Italia da abbiamo in fase fa mi fa ma io non avevo un film a te a Tuimoala Lolohea e kata ki bai o fa ki ria matadol ki ho de pege tau programa ete ba fa mi mai malo dice dai ma mi fase Mario.
malo DJ. Tamalo at di lain na sacrifice. Kalau pe mea tama pinisi. Tama mo pe awang amaka pe mo win pola. Ngari ko mau e tau polo kala maka ku fana mai tunga fine matua. Ke te tongo. Ko ko fuyo no pe molot nofo. O ku falave he family fae o me fa nga mare sis fa te me funga laurea na ka he lau me mala de agoin ko ya go de to ko fua ala maka pe mo un pola hoko tai pe mo family de gone ka nga me funga laurea me he to ari go pilo revu tau ka nga ka pe pue ka malo at bo kata ke hoko pai malo Kahiri ako kodet ka Tuimoala Lolohea. Jadi paha dia matau tong. Kahiri ako biar kafe ama Kalaniuvalu. Jadi paha dia family kamayo tong balon. Ise, saya mau pagi. Halo. Mari. Pasima moros goya, mercado miedo. Mari balik ko sa Tuimoala Lolohea. Kung kata kita yo di lihat kalau telah mati tahu. Kata hari ya, bisa tak pada bebas. Tahu kau di kafe ya balawang ahiba. Jadi saya lihat satu teman malo.
Malo lele. Kata ki pete o leo whaparangat ka modolo Malo. First of all, I'd like to thank the Heavenly Father for blessing us today and bringing us in this beautiful occasion. Also like to thank Kalaniuvalu and his family for being a part of this and inviting me and my dad to be a part of this special day. Thanks to Jason's family for inviting us also and making it a special one and representing Lapaha. Me and Jason are pretty proud to be from Lapaha. And we'll keep representing Lapaha till the day I guess that's done. So thank you so much for everything you guys have done. The love and the support that Lapaha has shown towards our team. The boys recognize it and they reckon that Lapaha is the crazy one. So, and that's who we are. So thank you so much for everything. I hope you guys enjoy the rest of your afternoon. Malo a whātua. Pamalo at kaya Tuimoala. Kuti beda kay family pe feitona bo makalanga hiva. Peke ngo bua ka Tapu na kay foki ka dita pulo kalama. Ka koe aho ni foki ki ue sia ta fite ka fite matua. Ue sia ta tole be ko Facebook a mo teknolosia. Ta ho ta tole ngai aho ni ko Facebook freak. Ta le hue ta ko matematonga. Ta ho ta tole ka matematonga freak se dai ni. Pa ko to be nga na wi fa mari. Ta ko ngai ki halalo ape to e programa ko ya. Whanga maari ko ni tichei, ki tae mata ki foi fasi. Ko di koe sene ma wa pa ko pongi mo ka ko istonga. Ko mate matonga foke mo te ko istonga, hu ai pe ha honi. Ka mate matonga ko to ai pe. Paka hili ha ko paka fe ya makalanga hiva, ke de fa ele ta family ta mai. To ko ma foi fasi ma ko te ma do. Ka pe ke puli ki ko fa ha ke. We te pide kui pe ko mate matonga ni ko kai ko mo tai mi malo.
Malo DJ, malo e whakameite. Sanga maare ko ni ko fie whakawhi a makalangahiwa. Kene whai harea matau tolu, whakongai te whamiri tamai. Malo bit. Tapu mo e talate sia tuku whakaholo. O e tu matupua. Tapu mo e whahifotama wa e popua. Mo e kaka mei tōna kawa. Holo I uwhi mo e lau e heketa. Mo e ni aho e ulaki mama. Tapu mo e kukuwalu e otu pae pae. Ia o ka koe fisi e api ko whanua motu mo Takuilau. Kama pirinisi, Kalaniuvalu Fotofili. Koe tumu o kauhala uta. Tapu mo e tahine pirinsesi. Marcella, Kalaniuvalu Fotofili. Ka Ahome'e e iki wakahoko. O e romi pe au. Tamasi ko Gennaro. O ku tau kau whakataha. I he kātoanga fia. O e fiafi koeni. Kapu mo sina e. Kapu mo tongo mo whare wha. Aolanga maka pe mo vunpola. O mi muaha ngofua. Ke ukau he fia. Patapu mawahe. Kia Tuimoala ka Ahome'e, toenga e kaunga wa inga. O Jason Taumalolo. I he fiafi koeni. Kapu mo e tangata iki pātere ka Ahome'e. Ai haa whakaolunga Tonga. Pea tapu mo e whaao mana wha. Aolanga maka ka Ahome'e vunipola. Ko seki ae mo e laupisi e iki. O si whakahoko ia e vunipola. Pea ku tala pea ngana. Ai tala noa ko ia he koe whaamilia o e whae. Mondu ani. O ku whai e manatu ki whai toka. Ki he whaamili tamai a Tomi. Simeone. Si itu umai. Whana ua aho tau. Toenga o e whangatehina. Ko kore whamore more atu aholanga maka. E kai ke iai harea na aku teu. Koe hui e koe koloa na e tō. I he aho atuna. Koe me ai au kou lau kau aki. Koloa ku o tō. Nei he tama pirinisi. Kene ke ihanga whakamahino. Ai tuku whakaholo. Pa koe me ai au kou fia hai. I he fiaf koeni. Tama pirinisi o kou whakamahalo wat. O whakafofonga ia Jason Taumalolo. Malo e ofa alangi. Malo e manatu ki whaitoka. O hange ko ho mea na ke mea aki. Koe manatu pe ki whaitoka na aku inasi ai. Vunipola ka Ahome'e aholanga maka. Ki he whaamiri tamai koeni. Ai whae a Jasoni. O kui kai ko ha mea fo ou. Ai mea ku hoko he ahoni. Koe hui he koe tuku whakahalo ka pau te utala noa ki ai. Te mau kei manatu pe ki ai. Hiwani manoa ko hano tāpua ki ko si poti. Na e kakai whangakui ko i akirangi he futoa. Koe whe auhi ko sika ko si poti ia. Na e maua i e tāpua ki e tuku whakaholo. O Jason Taumalolo. Tuku au mai e mata I kolo ako ia tohi I he historia o e whanua. O au mai ke kuanga raufiri tonga ko to si poti pe moia na e whai. Kumau ai e whare lotu e apsia si katolika. Ko e to e whangakui pe moia Jason Taumalolo he tawhaki. O e tamai a Tomi. Kai ke hua po au.
Te au kui kai ko hamea fo weni o ku hoko. Lolo tonga e langa e otulangi. Na e mau mono tapuaki. Makalanga hiva ko langi e na ko maka. Ke tuku whakaholo ki ai hoha kona e whai ai he tawe pupua. Kai ko hamea fo auhia ki whamiri ko ni. Ko e koloa kua tō me i whare. O tamako Kalaniuvalu he kai te uofo au ai. Ko e whangu maringi me i whare la. Na amau puke puke a historia ko ia. Ko i whakamaro atu ai vunpola ka umaa aholanga maka. Whakawhia e ahoni. Ko e langi ena ko maka ko mate matonga ia e aho koe. Ko e ahoni ko mate matonga ia e ahoni. Whakawheta i langi eiki. A pongi pongi e kei whai pehepe. Ko tala noa pe mo Jason Taumalolo. Talage ki ai me whakataha pe mo Tuimoala. If anybody ever asks you where are you from, your answer is Lapaha. He nai hanga he tamapiri nisi Kalaniuvalu Fotofili. Ko sila ia hata Lapaha ke iai hano api. Ko ni ko mawe ko lako ia whakawheta ilai ke eiki. Ko mate ake pe ia te unufo ai e whamiri tamai. Hei kai te upore pore halawa mea. He hui kai ko mea whaobu ia he whamiri ko ni. Whakawheta ilahi ke eiki. A honi ko Jason Taumalolo. Welo kapu hoko ko tala noa ko o mai kau. Ko e ipu e i Lapahani. He kei vai ngā peta malo eiki ko ni. Whakawheta ilahi ke tui orangi. Tonga kai umaa. Aonga maka ka umaa vunpola ko umaa whana. Ko e hui ko koroa kua tō. Me he tamapiri nisi. Pe hange nā ku ngari whaau ki mamani. I kai ko whamiri ko ni o ku nau teke pēlangi eiki. Ai tamapiri nisi pa kei teke peke pāanga ngā rota imi. Mara ke mama o te mau pore pore. Ia whahinga ngau e te mau whai. Whakao whamei whai tōka Simeone. Nga e iai e kau mate maatonga he whamiri ko ni. Whakate e kau maapaea. Tama kona ko pakona tisi ko holo yoto ko kau mate maatonga. Na nau whafofonga e whanua. Kai mahulu hake. Ai motua ila mutu koeni. Kene whakafofonga ia tonga mo e whanua. Iyo it's bright over money. Na e uhinga i e tau kau whakataha mamani kotoa. Ki he ngā ue koni ko whakamaro atu ai. Wā i kau maa Paula. O e toi tala e uiha mo holonga. A whe e toi e ke atua taha ko whe. A whe i tuwa ku moi ai. Ko Lapahani. He koe tamapiri nisi na ane taha e uruafi. Toki omi e tala noa aku sasara. Ai ngahi mea aku hoko. Ki e toenga e whanau wainga. I kaina e kamata ia i Lapahani. E tamapiri nisi he tau katoanga. Na ane whakahoko ai e whatongia ko ia. Tanga ka umaa. Aoranga maka mo vuni pola kou kore wha more more at. Ka pau e ai haa kurea e tala ki tua. Kou kore ke hufanga atu. I he tala maro kau hala uta. Lewe lewe malanga kau tau atu. Malo. Ka malo at kia makalanga hiva. I he rea maari u whai matatolu he ahakoeni. Ya koe whikau mahui ngai me whamanatu whai makalanga hiva ke whamiri koeni. Mori ke mamau na behe koha so saa Tongatapu i kai. Pake o whai whamiri a koeni. Ya koe ai whamalo atu e whamanatu. Ka peke e kolo au tō me tama. O langi maari e whamiri koeni.
Malo e pau, malo e fameite. Malo ki Taumalolo at Ahome'e pe paidete. Malo e fameite. Lang. Kamari goni go ke whakawhi a Jason Taumalolo. Kene kata ki o lawa mai o whaha ki rea mani tautolu. Pia ka hiri ia. Te tau hoko durewa ki he Kamal bode ki taumia e programa ia te au. Kamari goni go ia ki whakameite nei whai ono kore mai me he api ko hou matala. Mga puna o aholanga maka ke nei whaha ki whakameite. Whakamari ko nigo fie whakawhi atu e whoha lusi o whina lusi o a pepe. Ke nei kataki mai o whaha ki whakameite ma te tautolu. Pea ka hiri ate tau hoko atu lewa ki he rea Jason Taumalolo. Malo. Mau e pakataki hoko mai. Papape tau taimi. Balo. Bukan lagi orang haji pas-pas mai maupun awal maka. Tapi kau batala. Dia kau ngakau mau kita tahu ni apa. Baru di sini. Oh iya. Depois foto com Lapaha, com Ahome'e, Tonga, Paula. Jason,
Taumalolo mana Uelololo tonga nikilekaha Utolo katola otaifeka Taumalolo eloe ahoni Ehehehe pakimotoi Tongolongo fula kono esi Tumalau eloe mani Taumalolo eloe ahoni Malo e whau, malo e whaneipe. Sa malo atu Lucio ka pehebi a Keynote. Malo a pito e manatu ki whaitoka. Mo e te kau ngā kau mo ki tau tolu he hua whakoloa koe ni. Ko e whainga maari e koe ni, ko whie whakawhi a Jason Taumalolo. Kene kataki o lava mai o whaha ki rea whakalotolahi ma te kau tolu. Pea ka hiri ia, e tau hoko atu rewa ki sipitau e tau whanau. Pea ka hiri sipitau, hoko ate ki tālunga ki whanau pea mareko. Pea ka hiri ko ia ko whakawhi rewa e tamapiri nisi ke kataki o toha koloa po ki tau tolu. E aha koe ni. Pea mareko ni, ko tuku ia ka JT, malo. Ka taki u wale au, lea whakatonga, ai pe pālang ke, lea pālangi pe. First of all, I'd like to thank the Lord Himself for the many blessings and everything He's done for me and my beautiful family. I'd like to thank Prince Kalaniuvalu and his beautiful family for what you've done, and also for the beautiful gift that you've given us too. I think I've finally found a place to retire after I've played, so yeah, thank you. I want to thank my mum's side, Kausole. Thank you for all you've done for me, for your support and the love that you've shown throughout my time playing. You know, the love and support you guys have shown me throughout playing for Tonga has been huge, and I can't thank you enough. To my dad's family, the Taumalolo family, thank you for everything you've also done, and for the many support and love that you've shown. And last but not least, want to thank everyone here for the support and for putting on the beautiful food and for the gathering here today. Can't thank you enough. Me and Tui, grateful for everything you guys have done. I think after today it's fair to say that I won't be a Vavau boy, I'll be a Lapaha boy after this. So thank you. Malo JT. Malo ati lea whakavofa mo lea mawhana whai Jason ma te kautolo e aoni. Na koe mahalo ko mahino atu lea whai Jason ni. Lapaha for life. Whaka maare ko ni, ko kore atu, ke tau kaure ka taha sip tau matematonga. Pe kunau mau, te se taima tau ki whaifasi. Ya tau hoko te pe ke tau ki sip tau. Te teu mai pe mo tau ki taulunga whakameite me maare ko mo family. Pe kahiri ko ia, pe ko kore ki he tamapiri nisi ke whamolmore o toha tau koloa. He whiaf ko ni. Malo, DJ, taima ki whaimea hena. Malo.
Malo tramete. Alang ama ka pe mo makalangahiba. Kamal mo ria tipe. Mari ni malo ane tama. Ya ane ke fe ko aho ni mari tama. Tapi taimi pe dia. Korea tu kai pe di proklama untuk di perahu tu teng ma pe. Kata kita kau tasip tahu, apa gula betul kita program kau tahu kau dah kata tasip tahu pakai failo kamai. Kalau saya kamari kau ni, kau family boleh tu alang ama kau makalang hiba. Main dope kau ini ya suka sae. Kau mimo ang ufua mo saya kamari. Sama utulai nama halat tetefa. Boleh. Hangai Takuilau. Si whanau mo e kai ngā me toki ai hau o tong. Nei holonga mamau, na koe whamiri tamai, i me whai peharea ma tau tōru. Kamore more na ko tau mia, omi mo hango fua. Na hiri apa ti tau toki hoka nuna ke tau sitau, ka koe whanga maare ko ni ko whakapea te tau kai ngā koe mehala te te wha. Dia udah enak kita sahaja dia pada tahu. Ngomong aja pak, tapi kami kita baik gol Jason. Malo. Malo kasih tahu. Mau pembeli berapa? Mau tinggal sebelah kayak saya ada tahu kami kita baik. Ya kahir gue apa tahu. Kau kata tahu tahu. Malo. Mau kata kau tahu sebelah. Tapu pe moe oiki Finish Carnival Fotofili Kamai tutu mafua Moe api ko kono motu. Kore ke u whatapu atu i he ngai whatapu ko si au whaki o tau hao. Ka eta mua moku ke whai atu haki whamalo. Te whamalo atu e Kalaniuvalu. Lunga ko e koloa ko to. Kalo.
Pea tatau moe ha, maurea whakataha moe takata e ki. Kumama atu. Whawheta e makoroa. Koe tumua kia e mōi e whamiri koini. Tuku ke mau whawheta i he mea kotoa. Mau whawheta i ke eiki he tareniti ko inasia ia ki whamiri pasiva koini. Whawheta i e mau koroa Keniskanivalu. He koroa ko mau lawe ai e wheituni. Kai ke whaha pore pore. Te koho mau whatongia. Ke hiki pē e langi o tupou. Ki o lungu. Te mau tari whawhetai. E mau koroa. Te taimi kotoa. Ko e anga e mau whai whatongia. Ke whai pēa mau ngutu kui ngata. Ke hange koe utu pula aina. Ke ilo e māman kotoa. Koe piriote na ta iloa. Koe anga e mau whai whatongia. Kia hoeki. Ka moene a whio. Ke tuku ke tāpe. Ke au ka moe au. Ka whai pē kakau. Koe sio hia. Koe kahau. Leo ngoe mau he holo whanua muri. Ka moe kakau nai whai mi motu. Kai ngalo. A te pui maka. Nai whai e whakamaru maru. Whai e manatu. Ka moe off. Ka whai e a mautara. I he fukuko. Nai whai e a mautara. I he api ko where a unga. Whai e lau kau he ngai ahon. Ka tau mai au whai ha viki viki ai. Mau kei viki viki pe i he o whai a tua. Ku lawenga manua e a mau ki whamiri a koini. Whatawange whamiri whai e tau kia. Te tau kia i he eiki. O whātua ki mōtoro kotoa i he teo i tama ko tau lawe ai he ngahe ahoi. Ko mō whanau tamae. Ko mō ahaoen ke mō whia. I kai teo whakahawaki ki mōtoro. Ka tau lere ha ahoe. Kui ke kakate ta. Teo ke maari e pekia. Koe koroa ke lava le rei au mō whia ka mō ngā roto ke tau tue. Ahoni, ko whai e liriu hingoa e Taumalolo me esi ko lonolo wholau. A nge ko ia, nai mea ke e whoha. Ko tōho no koroa. I e kolo kakala. A ko roto ve, nā te tui me epa. Tuku ke te lau kau ai. Ka te whawhetai ai. I api ko lotu noko. Whawhetai e teu tangata. Ko mō whai. Kau mau whia ai. Koe aho e wāre ia tamu. Whamore ange ki maua ko pau kia hato nou. Hoiki. Mo whamore ange mautau. Te koe wāre pēa whanau. Koe poto a niu mui pē. O whai e tari whakau. Ia hoiki pēa moi hau. Lea ha tau māwae pēa ke tau māwae pēa moi eiki. Ka mō nofo moi eiki. Ka mau polau atu eiki. E au ana ngalo. Tau ngahi rotu, pehu whia ati.
Ke o na tuku he, o na ngata he. Ai hoko wat. Koe siofia. Ai kahau e whanua. Tama kahau o Tonga ke kahau. Te mau kei nofo pe mei he. Whanoa. Tari mai a si o mou whekau. Tua e ki o kata. Malo ka vai e rea whakafofa ku whako mate tau le ako e ni e koki mautolo ko koe ku pehe ko vai me he utula ai nā mo e hala tete whai kai ko vai me he api ko mate mātonga me Lapaha malo whaka maare ko ni tau hoko ati ke tau sip tau pia ka heri ko ia whamorimori ala balangahiwa mo halanga maka na ngari ko whai hawhie matai kore ke tama ke tonga koloa. Malo. Hoko te tau sip tau. Malo pito. Kalau mau kasih tahu bos tak, itu lagi ada apa itu? Kalau tujuh, time ada bukasi. Sekarang ini saya aku berani tambahnya itu keluar makan tahu malu apa itu. Humble, humble, feel low,
Malo pa mede. Bo kata ke o Tumau ki moto ko nelo Tomalae. Bo kata ke o tau tu foi pe kilalo. Bo kata ke kilalo. Pamol mo pe alanga maka pe mo makalanga hiba. Pela mare ko ni ku fi kafe de taba. To ale ma ko. E hua ko di mai ka inga. Malo. Tôi đều khi phân hệ để phá tập của mình và thì mình thấy khi tôi phá lỗi của cả mặt tôi đi tôi phá má lỗi kia lỗi mà tập phát triển phá mỹ và sao mà tôi nghĩ mục tiêu của cả hai là những một offer kiểu một tầm chỉ tàu bồi Kamaloi, Fufu,
ngahi ako maki tokoni ya chese ya pitu na ko ni to tiro rete Pai tokoni mai tene ai vi ko ya ni afia tai hamai ya wate pamalo lah ya te mo ai amatami betul na family loa atau pemo pamalo ke Tuimoala Paula Okai ngalo kon mantui haken ito ko wata ko ni milusi la tabake ko tau fo hape tau to moi mi Lapaha ko ye ko pure ia matematonga sorry bro just remember ko ye wata pamalo lah ki moto tagere taka ko pamalo ki moto no ko to no heni ko kau rere te ko Ngonga ia lava me ai mo tangata ko ni malawat mo e tara monua ki smasi mo ni tapon o falahia malawat ki tama e kolo boto mo lave nga monua e ko fa kolo ko ya koe tala whakatapu ko ato mei he tala buaku ya tala pokapui e kamataanga o e wau malari o aha koeni whamolmore pe aholanga maka pe mo makalanga hiva o hai au ke uto e whai hawha malo ko mea e tama ya kone mea pe kone lawai ka tuku pe mua ke whafofonga to e family alanga maka pe mo makalanga hiva whamea mai tama he hoa whakoloa koeni Kalangi ai si katoanga tuan yang mone ere kaka ko kalai ko ya no papan bagu ya loto honga ia moni iho la mali rerei mo fare ka mo me mai ke tau kaunga mana tua mo fai longa ai lava mea o fai hokakai la ku mau fa malo at i hola ma le lei ka ke mea mai o whakahounga mo whakalang e ki katoanga tua na fai at kia e whakatangi e hoa whakakoloa koen alanga maka pe mo whakalanga hiva ko tau langi ya ku vete ngata ho tau hua ko aho benia hoa me miniti tangane ko e foto tu be tangata kai frafetai ki loto tatau one fraato ya frahoko e ngai fraamu mo frakaukau ko ia tau lavenga monua hi a koen pamalo atu e Paula pa pega vai pega Tuimoala mo cheti me api ko matmatonga pamalo atu o tuku taimi pege taria e frafe na fayatu e katoanga fafiefia o tau pausia he a koeni e ap ko Niukokai pe fra malot ki he pure o timi matmatonga ai tatai patere tatai fskau motolo e ka frafe motolo ko tope ai ko family e ke tau TV live stream ko ni tau kau ngakau he a koeni ki modol ko to ape
O ku mo lolo fatongia ka mo lava mai kia pro Niukokai. Wete ngata ho tau hua. Ta ku tau ho tau langi. O tau pas he matangi pe pata hala tu tai. E kalu se fai mo e fili ne fai he kau tangata. O ku tau pore ai. Wau ke hua whakoloa koe. Isa pe ngalo a fe. Kalu se fai o ku nau fai. Koe e whakamalo tua. E aholanga maka pe mo makalanga hiva. O mea e tama. Ta kone lava ia. Kai tuku peke fai ha whakahounga. Ai lau maari e lei kai mea mai. E whakailongai. Ai aho mahoinga koe. Whamore ala. Ka pau kua whatongia kua la kai pe nā taku ko mau toki toa. Ke lawe i pe makalanga hewa mo ahalanga maka koe kau tua peki mau tolu. Pea kua pau peki mawanga whakatu. Ka koe te haa mea ke whewhe koe aho eni o e ware ia tama. Mo e aho eni o e tama tu he whae. Pea koe kātoanga peia mohono tutuk. Ka koe e whamalo atu. Mo e kore whamore more. I ngahi whiriri wake tau ngahi polo kalama. Mo e tō mui e lere tau polo kalama. Kau ke i lau maali e lere i bewhei tūna ke mea hen. Baku mau tai maari e. Whamonu ia atu i he hua whatogia au ke whai ki hoka kai. Lava atu e koloa kua tō. Kei si ha ke pe. Whanongo he ngahi api kui ko ngahi api tō. Mo ngahi koloa kua tō. Kau toki sio tonu eni ai. Whamalo atu e langi mamao. Ai feitu ona. Lawenga monu ai tau whanau. Ka koe huri o tu langi. Mai makauwhe. Koe ai whamalo tua. Koe whamore ka pakua whatongia ko la kai. Tu peke hufanga atu e talamalu ka holau ta. Rewa e malanga ka tau atu. Whanga maari e ko niko ufie whakawhi ia e tantaik pātere tahu palokia. Kene kātaki o whai tau lotu tuku. Pea ka hiri ko ia, koe tau lava e tau polokalama ki a koe ni. Malo awi. Pātere tahu palokia, e pilo ka pāhia. I he hua whai tamai mo alo, he me lau maari e maoni oni. O tua mafi, o tua tāpuha, o tua o ofa, o tua o ikuna. O kumau manatua e aha koene u oke o mamire. Pea mo e tāpuaki na ke tuku kia e palahame e ai ha fua hono manawa. A ene fia. Ai ne whakawheta i ki he awhiona. E tau tofu pe ia, o ngahi aha koeni, o maua usia, tau te whito ki he ahoni. Ai mau kātoanga whia, i o kau, e mo e mate maatonga. Mai o tua, mau whakawheta i mo whakamalo, i o awhio, i e mau ki kātoanga ni. Lau maari e lele ai pe, tama pirinisi mono whare, ai hou eiki, whare wha, hamata pole, whai whekau, hawhaka orunga tonga, ai whamiri, tamai pia mo whae, pia mo kumau kotoa, kumau te fua, e Niukokai ni, te whai ai maararini. Tamai, oku mana iki mai aire o whakamo ui ni te uha aire hake ki hea mani o i ni whekau whakaosi te mouwhi o whofani o bea whakamalo tamai ko uhi koe lau maari e koia o e whi o whani o ha i he mau kātoanga koe ni mau te kāke hake whakawhitai whakamalo ko uhi kātoanga ni koe ai tamai
me hiri mo ko ini kumauhanga tu ki he tama Pirinisio Merino te uha ere mai mau kore ai aho Tapu aki aho kere si he whare koia o tama Pirinisi he foki he ongo tangata oku o naua e aha koini ku whai hono whakalangilangi whakapulupulu ki naua aki ho Tapu aki mona ongo family kena kei mawai pe hasino mo uilelei pea mohalo tolahi whai aki e whatongia mo pore koia ki he World Cup ka hoko mai ai te pu kena upiki mawai pe ki o afio mai o tua e toenga mau tolu ko toa koe ni ko uhi koe ikuna ko mau lava e ahokoin Tapu ki mo mau tolu ya mo e ngahi whatongia ko toa pe mau hanga ki ai ko uhi e mau tai lirei ai tamasi Pirinisio e Merino ya mau whawhetau ki atu ki hatau fo'ou o kumohu Tapu aki fia ya mo e lau maari o e Merino o hange koia o mau toki apsia o ia tamai e kore ku hake mete ki mau toluni ya ke ofa o malu iki mau tol me ngahi whakatu tama ko toa pe whaka hala ai whiri a mau nofo ai pe anga tonu o tauhi ai pe ko awhio o whanau me tau ange hifo mai Tapu ake o tua mafi ke tiki mau tol hono ko toa o wawhai tamai mo alo na mo lau maari ma oni Malo, kamalo ke patere tau palogia. Korea tu ke tau aha ki whapapa. Whapapa ulaki mai tau whafalang langi tamako prinis Kalaniuvalu. Pego no fare. Hibibi! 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 Whapawa no ko. Wangi ka chisen Taumalolo pe ka Tuimoala po tau whanau vai nga matematonga. Hibibi! Hibibi! Whapapa whaosi. Kamo e matematonga Niukokai mo kita toka toko ni. Hibibi! Hibibi tai makasi.
Maternal.